children, we will learn Grade 7 New Curriculum English Unit 7 Lesson 2 Days and Their Names Page number 66 မင်္ဂလာပါကလေးတို့ရေ teacher တို့ဒီနေ့လေ့လာမှာကတော့သင်ရိုးသစ် Grade 7 ရဲ့ English Subject Unit 7 Lesson 2ဖြစ်ပါတယ်ခေါင်းစဉ်ကတော့ Days and Their Names နေ့တွေနဲ့သူတို့ရဲ့အမည်တွေပေါ့ဒါကိုစာမျက်နှာ66မှာတွေ့နိုင်ပါတယ် Our solar system We will learn planets in our solar system and read how days got their names. Page number 66. ဒီသင်ခန်းစာမှာဆိုရင် teacher တို့ကနေအဖွဲ့အစည်းအတွင်းမှာရှိတဲ့ဂျိုးတွေအကြောင်းကိုလေ့လာမှာဖြစ်တယ်လို့နေ့တွေရဲ့အမည်တွေဟာဘလို့ဖြစ်ပေါ်လာလဲဆိုတာကိုလည်းမှတ်သားပြီးတော့ဖတ်ရှုရမှာဖြစ်ပါတယ် 1. Answer the question. What are the names of the days in a week? Do you know how the days of the week got their names? Number 1 မှာမေခွန်းနှစ်ခုမေးထားတယ်ဖြေကြည့်မယ်နော်ရတရပတ်တစ်ခုမှာရှိတဲ့နေ့တွေရဲ့အမည်တွေဟာဘာတွေလဲဒီအမည်နာမတွေဟာဘလို့ဖြစ်ပေါ်လာလဲဆိုတာကိုကျောင်းသားကျောင်းသူတို့သိကြလားသိတယ်ဟေ့ဆိုလဲ yes ပေါ့မသိဘူးဟေ့ဆိုရင် no လို့ဖြေလို့ရတယ်မေခွန်းဒီ verb to be verb to have verb to do moral auxiliary verb တွေနဲ့စမယ်ဟေ့ဆိုရင် yes no နဲ့ဖြေလို့ရတယ်ဟေ့ဆိုတာကိုမှတ်သားထားပါ Number 2 Reading This is a picture of our solar system with the sun on the left and the planets on the right. Can you name each one? Clearly, စာမျက်နှာ66မှာရှိတဲ့ number 2 reading ကိုသွားကြမယ်ဒီ picture မှာဟေ့ဆိုရင်တို့ကျောင်းသားတွေကနေအဖွဲ့အစည်းထဲမှာရှိတဲ့နေနဲ့အခြားသောဂျိုကဘာတွေကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဘယ်ဘက်အစွန်ဆုံးမှာရှိနေတာဒီတီချာတို့ကဘာပေါ်ကလှမ်းမြင်နေရတဲ့နေဆိုတဲ့နေလုံးကြီးပေါ့အဲ့တော့ညဘက်အချမ်းမှာတော့ဂျိုကဘာတွေရှိတယ် Can you name each one ဒီဂျိုကဘာတွေရဲ့အမည်တွေကိုတို့ကျောင်းသားတွေပြောနိုင်လားတီချာရှင်းပြခဲ့ပါတယ် verb to be verb to have verb to do moral auxiliary verb နဲ့စတဲ့မေးခွန်းတွေကို yes no နဲ့ဖြေလို့ရတယ်လို့တီချာပြောခဲ့တယ်အဲ့တော့ can you name each one ကဲအမည်ပေးနိုင်တဲ့ဟေ့ဆိုရင်လေ yes I can ပေါ့အမည်မပေးနိုင်ဘူးဟေ့ဆိုရင်လေ no I can't ကလေးတို့ဒီ slide လေးကိုကြည့်ကြစို့စောနာတော့ကဒီချက်မေးခဲ့ပါတယ် Can you name each one ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မင်းတို့တွေဖြေနိုင်တဲ့ဟိဆိုရင်လေကိုသိတဲ့အဖြေနဲ့တူမတူကြည့်ပါအောင်တကယ်လို့မသိခဲ့ဘူးဟိဆိုရင်လေဒီမှာပါတဲ့ slide လေးကိုကြည့်ပြီးတော့ဘဟုတုတ္တတွေတိုးပွားနိုင်ကြပါစေ Number 3 Read the passage The 7 days of the week are named in honor of the sun, the moon, and 5 of the planets. The 5 planets are Mars, Mercury, Jupiter, Venus, and Saturn. These are the Roman names of Roman gods and goddesses. And these were the only 5 planets that the people of Launagut knew about. These ancient people believed that the sun, the moon, and the 5 planets took turns ruling over the days,
And their 7 days from Saints' Day to the next Saints' Day became the week. Page number 66. အဲ့တော့စာမျက်နှာ66မှာရှိရဲ့ number 3ရဲ့ read the passage ကိုဖတ်ကြည့်ကြစို့ဒီကျတို့စာပိုက်ကလေးပေါ့ The 7 days of the week are named in honor of the sun, the moon and 5 of the planets. စာကြောင်းတစ်ကြောင်းကိုတွေးလို့ဘာသာပြန်ခြင်းနဲ့ဟေ့ဆိုရင်တို့ကြောင်းသားတွေအား verb ကိုအရင်ရှာရမယ် verb ကိုရှာကြည့်ပါ are named မှန်တယ်သူကို passive voice ပုံစံနဲ့သုံးထားတာအဲ့တော့ရက်တပတ်တစ်ခုမှာရှိရဲ့နေ့9ရက်ကိုနေလနဲ့အခြားဂျိုကဘာ9ခုတို့ကိုအစွဲပြုပြီးတော့အမည်ပေးထားတာဖြစ်တယ်တဲ့ The 5 planets are Mars, Mercury, Jupiter, Venus and Saturn. ဟုတ်ပြီ full stop တွေးလို့ရက်လိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့တို့ကြောင့်သားတွေ verb ကိုရှာကြည့်ပါ verb are yes you're right အဲ့တော့ဂျိုကဘာ9ခုရဲ့အမည်တွေက Mars, Mercury, Jupiter, Venus နဲ့ Saturn တို့ဖြစ်ကြတယ် These are the Roman names of Roman gods and goddesses ဒီအမည်တွေကတော့ရောမနတ်ဖျားနဲ့နတ်ဖျားမတွေရဲ့ရောမအမည်တွေပဲဖြစ်တယ်တဲ့ And these were the only 5 planets that the people of long ago knew about ဒီဂျို9လုံးကလည်းဟိုးရှေးတုန်းကလူတွေကရင်းနှီးကြောင်းဝင်ခဲ့တဲ့ဂျိုတွေပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတော့ကတော့ဂျိုကြီး9ခုကိုပဲသူတို့သိတယ်တဲ့ These ancient people believed that the sun, the moon, and the 5 planets took turns ruling over the days. အဲ့တော့ဒီရှေးခေတ်ကလူတွေယုံကြည်တာကတော့နေ့တွေကိုနေလနဲ့အခြားဂျိုကဘာ9လုံးတို့ကတလဲစီစိုးမိုးနေကြတယ်ဆိုတာကိုသူတို့ယုံကြည်ခဲ့ကြတယ် And the 7 days from Saints' Day to the next Saints' Day became the week အဲ့တော့နေကစိုးမိုးတဲ့နေ့ကနေစပြီးတော့နောက်တစ်ခေါက်နေစိုးမိုးတဲ့နေ့ကိုရောက်လာတဲ့အာကိုသူတို့ကရက်တပတ်တစ်ခုအဖြစ်သတ်မှတ်ခဲ့ကြတယ် The day ruled by the sun was called Saints' Day and became Sunday. Similarly, Moon's Day became Monday and Saturn's Day became Saturday. However, the days ruled by Mars, Mercury, Jupiter, and Venus did not become Mars' Day, Mercury's Day, Jupiter's Day, and Venus' Day. They became Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday. These names came from the Vikings, also known as the Norsemen. Tuesday was their god of war, so Tuesday became Tuesday. နေဆိုးမှုတဲ့နေ့ကိုတော့နေရက်နေ့လို့ခေါ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေ့က Sunday ဆိုပြီးတော့ဖြစ်လာတယ်အလားတူပါပဲလဆိုးမှုတဲ့နေ့ကိုတော့ Monday လို့သတ်မှတ်တယ် Saturday ဆိုးမှုတဲ့နေ့ကတော့ Saturday ပေါ့ဒါပေမဲ့ Mars, Mercury, Jupiter, Venus သူတို့ဆိုးမှုတဲ့နေ့တွေကတော့ Mars Day, Jupiter's Day, Mercury's Day, Venus Day လို့မသတ်မှတ်ဘူးမခေါ်ကြဘူးပေါ့အဲ့ဒီနေ့တွေကတော့ Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday တွေဖြစ်လာတယ်ဒီလိုအမည်နာမတွေက Vikings လို့သိတယ်လို့ Norsemen လို့လည်းခေါ်တဲ့လူမျိုးစုကနေပြီးတော့ဆင်းသက်လာတာဖြစ်တယ်
အဲ့တော့ Vikings ဆိုတာက Scandinavian လို့ခေါ်တဲ့ Norway, Sweden, Denmark နဲ့ Ireland ဒေသတွေမှာအခြေပြုပြီးဥရောပမြောက်ပိုင်းနဲ့အနောက်ပိုင်းကိုဝင်ရောက်စီးနှင်းတိုက်ခိုက်လေရှိတဲ့ Vikings လူမျိုးစုဝင်တွေပဲသူတို့ရဲ့အကြောင်းကိုပို့ပြီးတော့ဘ ഹു တုဒအနေနဲ့သိကျင်တဲ့ဟေ့ဆိုရင် teacher တို့ဒီသင်ခန်းစာရဲ့အဆုံးမှာ video file လေးထည့်ပေးထားတယ် 2x ဆိုတာကသူတို့ရဲ့စစ်နတ်ဖျားလို့ယုံကြည်ကြတယ်ပေါ့ကွယ်စစ်တိုက်တဲ့အခါကျရင်သူတို့ကိုစောင့်ရှောက်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ 2x day ကိုတော့ Tuesday လို့သတ်မှတ်တယ် Woden was their chief god and so Woden's day became Wednesday. Thorn was their god of thunder so Thorn's day became Thursday. Finally, Friday came from Frigg's day. Frigg was the wife of Woodings and the goddess of the sky. Woodings ကတော့နတ်အပေါင်းတို့ရဲ့အရှင်သခင်ပဲဒါကြောင့် Woodings စိုးမိုးတဲ့နေ့ကို Wednesday ဗုဒ္ဓဖူးနေ့ဖြစ်လာခဲ့တယ် Thumbs ကတော့မိုးကြိုးကိုပိုင်ဆိုးတဲ့နတ်ဖျားပေါ့ဒါကြောင့် Thumbs စိုးမိုးတဲ့ရက်ကို Thursday လို့သတ်မှတ်ခဲ့တယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ Friday ကတော့ Frigg's day ကနေလာတာပါ Frigg ကဘာလို့လဲဆိုတော့ Woodings ရဲ့ကျင်ရတော်မိဖုရားဖြစ်တယ်လို့ကောင်းငင်ကနတ်ဖျားမှလည်းဖြစ်ပါတယ်အတော့ဒီချတို့စာပိုက်လေးကိုဖတ်တာပြီးဆုံးသွားပါပြီ Glossary ကိုတွားကြစို့ In honor of Friggဆိုတာစကားစုဖြစ်တယ် In order to show respect and admiration for somebody or something တစုံတစ်ခုဒါမှမဟုတ်ရင်တစုံတစ်ယောက်ကိုအလေးအမြတ်ထားတာကိုပြတာကိုဒီချတို့က in honor လို့ခေါ်ပါတယ် Planet This is noun a large round object in space that moves around a star such as the sun အဲ့တော့နေကဲ့သို့သောအလင်းရောင်ထွက်တဲ့ဂျိုရဲ့ဘေးနားမှာလှည့်ပတ်ပြီးတော့သွာလာနေတဲ့ round object ဆိုတော့လုံးဝင်းနဲ့အရာအာကာသထဲမှာလှည့်လည်သွာလာနေတဲ့အရာကို planet ဂျိုလို့ခေါ်တယ် rule over phrasal verb control rule over ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ထိန်းချုပ်သည် take things phrase do something one after the other အဲ့တော့အလှည့်ကျဆောင်ရွက်တာကို take things လို့သုံးပါတယ် God goddess noun a being or spirit who is believed to have power God day goddess day ဆိုတာတို့ကျောင်းသားတွေလို့ teacher တို့တွေကဲ့သို့သောတတဝါတွေပေါ့ကွယ်လူတတဝါဒါပေမဲ့သူတို့မှာ power ရှိတယ်တဲ့စွမ်းအားတွေရှိတယ်အဲ့တော့နတ်တွေနတ်ဖျားတွေပေါ့ Roman noun a person who lived in Rome or the Rome empires in ancient times Roman ဆိုတာကရောမမှာနေတဲ့သူကို Roman လို့ခေါ်တယ်လို့အခြားအဓိပ္ပာယ်တစ်ခုကလည်းဟိုရှေးခေတ်ကရောမအင်ပါယာကို Roman လို့ခေါ်တယ် Viking noun a Norseman ဒါကလူမျိုးစုတစ်စုရဲ့နာမည်ပါဒီ slide မှာတော့တခြင်းလေးကိုနားထောင်ကြစို့
Number 4. Choose the correct title for the passage. A. Planets. B. Days of the week. C. Gods and goddesses. Number 4 မှာ teacher တို့ခေါင်းစဉ်ရွေးပေးရမယ်တဲ့။ဘာခေါင်းစဉ်လဲဆိုတော့ number 3မှာ teacher တို့ဖတ်ခဲ့တဲ့စာပိုက်ရဲ့ခေါင်းစဉ်ကိုရွေးပေးမယ်။အဲ့တော့ teacher တို့ဖတ်ခဲ့တဲ့စာပိုက်ရဲ့အကြောင်းအရာသည် A. Planets ဂျိုးတွေအကြောင်းလား B. Days of the week ရက်သတ္တပတ်တစ်ခုမှာပါဝင်တဲ့နေ့တွေရဲ့အကြောင်းလားဒါမှမဟုတ်ရင် C. Gods and goddesses နတ်တွေနတ်ဖျားမတွေရဲ့အကြောင်းလားအဲ့တော့တို့ကျောင်းသားတွေဒီခေါင်းစဉ်၃ခုတွေကနေဘယ်ခေါင်းစဉ်ကိုရွေးချယ်မလဲကြိုးစားကြည့်ရအောင်နော် Okay please confirm answer with me အဲ့တော့ teacher နဲ့အတူအဖြေတိုက်ကြစို့ Number 4ရဲ့အဖြေကတော့ Days of the week ဖြစ်ပါတယ်ကျောင်းသားတွေအဖြေမှန်ဖြေနိုင်မယ်လို့ teacher ယုံကြည်တယ် Number 5 Complete each sentence with an appropriate word or phrase from the passage 1. Mars, Mercury, Jupiter, Venus and Saturn are the names of Roman gods and blank. 2. The Romans believed that the sun, the moon and the 5 planets blank over the days in time. 3. The Vikings were also called the blank. 4. Thorn was the Viking blank. 5. Woden and Frigg, the chief god and the goddess of this kind, were husbands and blank. Page number 67. Teacher number 5 ကို page number 67မှာတွေ့နိုင်ပါတယ်စာမျက်နှာ60ခွန်ပေါ့သူက complete each sentence စာကြောင်းတစ်ကြောင်းစီကိုသင်လျော်မှန်ကန်တဲ့စကားလုံးသို့မဟုတ်စကားစုဘယ်ရလာမလဲဆိုတော့ from the passage စာပိုက်ကနေပြီးတော့သင်လျော်မှန်ကန်တဲ့စကားလုံးဒါမှမဟုတ်ရင်စကားစုတွေနဲ့ teacher 1 to 5 ကွက်လက်ဖြည့်ပေးပါတဲ့ Number 1 Mars, Mercury, Jupiter, Venus, Saturn ဒါတွေဟာတဲ့ are the names of Roman gods and blank ယောမနတ်ဖျားနဲ့ကွက်လက်တို့ရဲ့အမည်တွေဖြစ်တယ်ဖြည့်ကြည့်မယ်နော် Number 2 The Romans believed that the sun, the moon, and the 5 planets blank over the days in time. In time ဆိုတာအလှည့်ကျအဲ့တော့ယောမလူမျိုးတွေကတဲ့ယုံကြည်ကြတယ်ဘာလို့ယုံကြည်ကြလဲဆိုတော့နေလနဲ့အခြားဂျိုကဘာ၅ခုဟာနေ့တွေကိုအလှည့်ကျကွက်လက်လောက်ကြတယ်လို့သူတို့ယုံကြည်ကြတယ် Number 3 The Vikings were also called Viking ကိုဒီလိုမျိုးလဲခေါ်သေးရဲ့တဲ့ကွက်လက် Number 4 Thorn was the Viking Thorn က Viking တွေရဲ့ကွက်လက်ဖြစ်တယ် 5 Woden နဲ့ Frigg က the chief god ဆိုတော့နတ်ဖျားတို့ရဲ့သခင် the goddess of the sky ကောင်းကင်ရဲ့နတ်ဖျားမသူတို့နှစ်ယောက်ကတဲ့ were husband ခင်မောနဲ့ and ကွက်လက်အဲ့ဒါတွေဖြစ်တယ်တဲ့ကဲသားတို့သမီးတို့စူးစမ်းပြီးတော့ဖြေကြည့်နော် Answer key for number 5 1 goddesses 2 root 3 Norseman 4 god of thunder 5 wife I believe that or you can answer Number 6 give short or answers
1. What planets did the Romans know? 2. Which Roman god ruled over Saturday according to the passage? 3. Which deities were named after the Viking gods and goddesses? 4. Which Viking god do you think was the most powerful? Why? 5. Look at the names of planets. What planets are missing in the passage? Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Number 6 မှာ give short or answer ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်နှုတ်နဲ့ပဲအဖြေလေးပဲဖြေပေးပါတဲ့စာကြောင်းတစ်ကြောင်းလုံးကောက်စရာမလိုဘူးပေါ့ကွယ် 1. ယောမလူမျိုးတွေကဘယ်ဂျိုကဘာတွေကိုသူတို့သိတယ်လဲ Number 2. Which Roman god ruled over Saturday according to the passage? စာပတ်အရာဆိုရင် Saturday ကိုစိုးမိုးတဲ့ယောမနတ်ဖျားကဘယ်သူလဲဘယ်ယောမနတ်ဖျားက Saturday ကိုစိုးမိုးတယ်လဲ 3. Vikings, gods and goddesses Viking တွေရဲ့နတ်ဖျားနဲ့နတ်ဖျားမတွေကိုအစွဲပြုပြီးတော့ဘယ်ရက်တွေကိုမှဲ့ထားတာလဲ 4. Which Vikings god do you think was the most powerful? Vikings တွေရဲ့နတ်ဖျားတွေထဲမှာဘယ်နတ်ဖျားကစွမ်းအားအကြီးဆုံးလဲတကူအကြီးဆုံးလဲဘာကြောင့်သူ့ကိုတကူအကြီးဆုံးလို့တို့ចောင်းသားတွေကပြောမှလဲတဲ့ 5. ကဲ planets တွေရဲ့အမည်ကိုကြည့်ကြစို့ passage ထဲမှာစာပိုက်ထဲမှာဘယ်ဂျိုကဘာတွေရဲ့အမည်မပါဘူးလေ Mercury လား Venus လား Earth လား Mars လား Jupiter လား Saturn လား Uranus လား Neptune လား passage ထဲမှာမပါတဲ့ဂျိုကဘာတွေရဲ့အမည်ကိုပြောပြပါဟုတ်ပြီ number 6ရဲ့1 to 5ကို just give short oral answer ကြိုးစားပြီးတော့ဖြေကြည့်ပါကလေးတို့ number 7 give complete oral answer အဲ့တော့နှုတ်နဲ့ပဲ complete ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်စာကြောင်းတစ်ကြောင်းလုံးအပြည့်အစုံဖြေပေးရမယ်မေးခွန်းကောက်ရမှာပေါ့နော် trying to answer good luck answer key for number 6 1 Mars Mercury Jupiter Venus and Saturn number 2 Saturn 3 Tuesday Wednesday Thursday and Friday 4 Wooden because he was their chief god 5 Earth Uranus and Neptune number 8 walk in groups ask and answer the following question 1 what's your name 2 who gave you your name why are you giving this name 3 do you like your name why or why not 4 if you could change your name what would be your new name why useful language my name is give me my name I was named after
I was named in honor of. I was named because I was born on. Because I was born in. I was named because I was named because my parents want me to be. Page number 67. အဲ့တော့ကျောင်းသားတို့ရေစာမျက်နှာ60ခေါ်မှာရှိရဲ့ number 8ကိုဖြေကြမယ်နော် walk in groups တဲ့ task book ထဲမှာတော့အဖွဲ့လိုက်လေ့ကျင့်မှာလို့ပါတယ်သို့တော့ကိုယ့်အိမ်မှာကိုတယောက်တည်းဒီသင်ခန်းစာကိုနားထောင်ပြီးတော့လေ့ကျင့်နေရမယ်ဟေ့ဆိုရင်တော့ဒီ channel ပဲအတူတူလေ့ကျင့်ရအောင် ask and answer the following question အောက်ပေါ်ပြပါမေးခွန်းတွေကိုမေးမယ်ဖြေချမယ်အဲ့တော့ကျောင်းသားတွေကဒီချက်ကိုမေးဒီချက်ဖြေမယ်နော် My name is Kinkin. My father gave me my name. I was given this name because I was born on Monday. Yes, I do. I like my name because it is very easy to recognize. မှတ်လို့ရတယ်ဒီချက်ရဲ့နာမည် If I could change my name, my new name would be Sue. Because State Councillor Daw San Suu Kyi is my model. အဲ့တော့ဒီချက်ကသားတို့သမီးတို့တွေကိုမေးခွန်းနေမေးမယ်ကလေးတွေဖြေကြည့်နော် box ထဲမှာပါတဲ့ useful language တွေကိုအသုံးချမယ် My name is ဆိုပြီးတော့ကိုယ့်နာမည်ကိုဖြေလို့ရတယ် blank give me my name ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ငါရဲ့အမည်ကိုဘယ်သူပေးလဲပေါ့အဖေလားအမေလားဦးလေးလားအဒေါ်လား I was named ငါ့အမည်မှဲ့ခဲ့တယ် named after ဆိုတော့ဒါကိုအစွဲပြုပြီးတော့မှဲ့တယ်အဲ့လိုလဲဖြေလို့ရတယ် I was named in honor of ဒါကိုဂုဏ်ပြုပြီးတော့မှဲ့တယ်ငါနာမည်ကိုပေါ့နော် I was named because I was born on စောနာကတီချက်ဖြေသွားသလိုပဲတီချက်ကို Monday မှာမွေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ခင်ခင်လို့နာမည်ပေးတယ်တီချက်တို့မြန်မာထုံးတမ်းစင်လာမှာနေနံကြိုက်ပြီးတော့အမည်ပေးတယ်ဆိုတာလဲရှိတာကို I was named because I was အဲ့တော့ငငယ်တုန်းကငါဝါလို့ငငယ်တုန်းကငါကပိန်လို့ငါကိုဒီလိုနာမည်ပေးခဲ့တယ်လို့ဖြေမယ်ဟေ့ဆိုလဲဖြေလို့ရတယ် I was named because my parents want me to be မိကအဖေကဒါမှမဟုတ်ရင်ငါရဲ့မိဘတွေကငါကိုဝစီခြင်းလို့ပိန်စီခြင်းလို့အသားဖြူစီခြင်းလို့စသည်အဖြစ်ဒီလိုနာမည်ပေးခဲ့တယ်ဒါလည်းဖြေလို့ရတာပဲအဲ့တော့တို့ကျောင်းသားတွေဒီချက်မေးတာကိုဖြေဖို့အတွက် useful language box ထဲမှာရှိတဲ့ dialogue လေးတွေကိုအစားသွင်းပြီးတော့ဖြေလို့ရတယ်ကဲ my turn this is your turn to answer ကဲအဲ့တော့အခုကတော့ကလေးတွေရဲ့အလှည့်ဖြေရမှာနော်ဒီချက်ကမေးမယ် What's your name? Who gave you your name? Why are you giving this name? Do you like your name? Why or why not? If you could change your name, what would be your new name?
Why? The Vikings originated from Scandinavia, Denmark, Norway, and Sweden. They were instead a small group from various regions and not a race. Historically, they weren't limited to Scandinavia, and their records indicate that they included the Estonian, Saami, and Finnish Vikings. Apart from occasionally doing trade, they also fought amongst themselves. During circumstances, the Vikings got united as a group, and they conquered with their eyes. Since they originated from foreign lands, they were not Christians. The history of Vikings aims to focus typically on the men who were warriors. Before they eventually settled elsewhere, a few Norsemen usually set sail on trade and raid missions during the early years, while many others worked as fishermen and as farmers. The beginnings of the Viking Age. Vikings had a clear transition during their beginnings. During the 7th and 8th centuries, Europe was growing in terms of wealth, and fur from Scandinavia became a prized item that contributed in teaching the pre-Viking people during the early trade the needs of sailing technology and politics in Europe. The Norsemen did have a relationship that was important with the water, which helped them get transport and food. They fastly developed more ships that were more reliable, and they played an essential role in triggering overseas expansion. Vikings' expansion to Britain. In West Francis, King Charles led the Vikings into prosperity around 862, where the town's Riviera and abbeys got fortified. They were then from Denmark, and their attention was focused on back to the Isles in Britain. In 866, an army 3 Icelandic sagas invaded England, and the sons of Ragnar Lorbak led them. The following was a revenge mission, which got done against King Ela of Northumbria, who had captured and executed the Vikings' King Ragnar. He was one of the most famous figures, and it gets considered his existence is very dubious. Ragnar got thought to be an actual amalgamation of several people. The raids became numerous in Britain while the Vikings started creating settlements. They extended their gain of control to the islands in Scotland, including parts of the mainland, Orkney, Hebrides, and Shetland. The Norsemen also launched an attack in Ireland, where they saw the beginning of trades in towns such as Limerick, Waterford, and Dublin. They came across the Irish Sea up to England. The West Francis king, during 9/11, offered a grant to the Viking chief Rollo. It was a substantial territory that got aimed at preventing the other raiders from accessing the same. The legacy involved a treaty of lives, and today its new region name is called Normandy, land of the Northmen. Viking settlements in Norway and Scandinavia. Vikings in Norway began their colonization in Iceland, and they shifted to Greenland. Leif Erikson led the Icelandic sagas. The Greenland settlers then became the first Europeans to have discovered North America. They got to construct settlements that were temporary in Vinland, a town known as Las Omedo in Newfoundland right now. The settlements that were in Scandinavia were typical because of the small farmers in various communities. They had a more centralized power that was a result of relying on the local chieftain and alliances that got made along the coastlines. The families at this period lived in longhouses. They were built, which got split into several sections with the heart of the fire. Benches were then put to surround the fire and would also serve as nighttime beds, as well as people would sit there during the day. The building would also get typically shared with their livestock and get to be the storage of all kinds of goods. Both and Alvaldsnes are some of these settlements in the Norwegian Vikings, and the latter, Haugesund, became a strategic shipping route. The religion of the Viking. The introduction of Christianity on Scandinavia was a steady and slow journey. King Harald Bluetooth was the key Danish figure who reigned between 958 and 986, contributed to this change. He oversaw the Jelling runic stone reconstruction and the fortress of Aros that was fortifying, which is commonly known as Aarhus right now. The Five Rings Fort, also built by King Harald for the control of the military and the economy.
King Harold was then drawn across the seas during the second wave when there were more significant raids than ever before, which targeted England's Flattering. Harold's son, Sven Forkbeard, then conquered over the kingdom in 1013 for over 20 years. After his rule, his son Nick took over and ruled the Scandinavian Empire that included Norway, England, Denmark, and the North Sea. In Norway, King Haakon the Good strived to spread Christianity after his England upbringing. However, he experienced resistance, and subsequently, King Harold Greycloak destroyed the pagans' temples and made his mark. He didn't fully have all the success of introducing the new faith, though. When Olav Tryggvason took over to reign, things started to change in his short reign. He was an aggressive ruler who had a conversation strategy that involved the burning of the pagan temples and killing those who resisted the new faith. The plan was more productive, and it came to succeed in making the country a Christian place. During his reign, there were more than 1,000 deaths in Norway, and they did revert shortly, but it wasn't for long. In 1015, King Olav Haraldsson took over, and he was a big proponent of Christianity as a new faith. He became Saint Place after his death, and the act got sealed as the Christianity dominance in Norway. The end of the Viking. The Viking Age didn't just stop, but it was a slow decline. In Loften, Borg, the house of the chieftain, got abandoned during an upheaval time in the 900s. Norway began to become one nation, and Christianity spread throughout while its structures of power also changed. Several chieftains got relocated to Iceland severally. Settlements in North America got abandoned in the 11th century, when Norway's Christian king Olav Haraldsson got defeated in the Stiklestad battle in 1030. The people began long-distance trading that contributed to the Viking spreading out. Thank you, Chiran. Thank you. Let's stop here. See you next time. Bye.